Пӗчӗк тупӑшлӑ тата тулли мар ҫемьере ҫитӗнекен ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе шоколад. Чӑваш Енри потребительсен пӗрлешӗвӗ 15 ҫул ытла ятарлӑ акци йӗркелет. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин Хӗрлӗ Чутай районӗнчи уявра пулса курчӗ. Чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Енри кашни райпо лавккинче ҫакӑн пек ещӗк курма пулать. Унта кирек кам та шоколад хурса хӑварма пултарать. Ырӑ ӗҫе Ҫӗнӗ ҫул умӗн потребительсен пӗрлешӗвӗ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пулӑшнипе йӗркелет. Ҫӗнӗ ҫулта кашни ача асамлӑх кӗтет, савӑнӑҫ кӗтет. Эпӗ те хамӑн хӗрачасене анчах мар, ытти ачасене те савӑнтарма пултарнӑшӑн хӗпӗртетӗп. Мучикасси лавккинчи шоколад ещӗкне пушатма вӑхӑт ҫитнӗ. Ял-йыш ӑна кӑмӑлтан тултарнӑ. Эп ҫак лавккара 30 ҫул хушши ӗҫлетӗп. Юлашки вунӑ ҫул хушшинче кашни ҫулах акци ирттеретпӗр. Ялти халӑх ҫак акцине пурте пӗлеҫҫӗ, савӑнсах кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Ыркӑмӑлтан пухнӑ пылак кучченеҫе уявра шӑпӑрлансем кӗтеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайра пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен ачасем валли саккӑрмӗш хут елка йӗркелеҫҫӗ. Чӑрӑш тавра вӑйӑ-кулӑ, юрӑ-ташӑ иртет. Ачасем тӑрӑшсах Хӗл Мучине сӑвӑ калаҫҫӗ. Вӑштӑр-вӑштӑр ҫил вӗрет, питӗ сивӗ чӗпӗтет, питӗ сивӗ чӗпӗтет, хӗле ҫитни пӗтерет. Ой, маттур хӗрача. Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ уяв, паллах, ачасемшӗн кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Нумайӑшӗ тӗрлӗ юмахри сӑнар евӗр капӑрланса килнӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул уже килетпӗр кунта. Елки та чипер. Питӗ килӗшет пире. Ҫавӑнпа кашни ҫулах килетпӗр ҫакӑнта эпир. Хӗл Мучи те килӗшет, Юрпике те килӗшет. Хаваслӑ ташлатпӑр, юрлатпӑр. Хӗрлӗ Чутай районӗнче уява хатӗрленсе ачасем валли пӗтӗмпех 40 лавккара шоколад пухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитет, канфет ҫималла, шоколад ҫималла, мандарин ҫималла-и. Ҫавӑнпа та кам ҫав япаласене илеймасть, пулӑшса парас тесе енӗпе ҫавӑнпа ҫак япала йӗркелесе пыратпӑр эпир. Кашни ачашӑнах Ҫӗнӗ ҫул уяв пулмалла. Ҫӗнӗ ҫула Хӗл Мучине кӗтсе илмелле, уявлӑ пулмалла. Канфет чысассӑн тата уяв пысӑкрах пулӗ. Савӑнӑҫ туллирех пулса пырать. Чӑвашпотребсоюзпа Единая Россия парти пуҫарӑвӗ ҫулсерен сахал тупӑшлӑ е тулли мар ҫемьере ӳсекен пиншер ачана савӑнӑҫ кӳрет. Ҫитес ҫул та кашни районтах ҫавӑн евӗр уяв йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.